Teẓriḍ ih. Kamal, ɛeslama-k. Qqim ad teqqim. Ṣaḥit. Atan l'IRM d ayla-k. Yak ṣaḥ. Amek a ṭṭbib? D acu ara k-iniɣ a Kamal? Xir kan a ṭṭbib. Yaxi mačči d aṭṭan iweɛṛen. Di leɛwayed-iw ur ttxebbireɣ ara imuḍan s wayen diri. Lameɛna d lḥeqq-nsen ad ɛelmen d acu i yesɛa. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a ṭṭbib? Ur skiddibeɣ ara fell-ak. Les analyses-agi ur yi-qennɛent ara. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ulac asirem? Kulci deg ufus n Ṛebbi. Ilaq ad d-tɛawdeḍ les analyses. Ad ffɣent, ad nẓer d acu ara nexdem. D acu ur tqelliq ara. 70% imuḍan ḥellun. D acu kan, ma d uwan fi zik lḥal. Anɛam. Surfet-iyi. A ṭṭbib, y a une urgence, ḥwaǧen-k. Yerbeḥ, aql-iyi tura ad d-aseɣ. Kamal, aql-iyi tura ad d-uɣaleɣ. Suref-iyi 5 minutes. Ok. Ayhuh, cekti-yawen ad tazzalemt, yeffeɣ-akent leɛqel. Tḥaremt. Ala, dagi ad neqqim. Tameddit d tameddit, lxedma tekfa, acu ara ternuḍ sin yiwen? Sal lḥal. Fell-am kemmini. Ẓriɣ, ad nessiweḍ Nur ɣer l'arrêt, nekni ad nkemmel s axxam. Di leɛnaya-nkent, rnumt ciṭuḥ yid-i. Mi d-yelḥeq Kamal, mbeɛd si melmi tebɣamt ad truḥemt, ruḥ ad truḥemt. Ya xti, mačči fell-am i d-nniɣ akka. Ɣef tagi. Nekk ẓriɣ d acu i tettṛaǧuḍ. Ayen waqila nekk ur sɛiɣ ara lḥeqq, neɣ amek? Attan tmiɛruft-nni ur twalimt ara, ah. Ula kan ur tt-id-ṭṭfeɣ tcebbub, teẓriḍ? Ki d timiɛruft. Ha dayen a Faṭima. Ayuh. Anef-as. Ur ssinfeɣ ara. Taxi! Taxi! Twalamt dɣa i tmiɛruft-nni amek i d-texdem seg llina? Ah, dayen tura a Faṭima, tuɣaleḍ armi d awal-nni. Anef-as, qqim iman-a deg-s. Acimi akken nella nehder di tlata yid-nteɣ, acu i tt-id-yewwin ad yi-d-tdegger? Ayen? Dayen tura bru i wawal. Ur kem-tḥemmel ara. Sedra kem-tḥemmel. Ah, Atan ma tḥemmel-iyi kan neɣ ur yi-tḥemmel ara, tani nekk ad ttmettateɣ fell-as. Ur teksemt ara. Ur tezmireḍ ad tbeddleḍ. Ayyu, iruḥ lḥal a tullas. Ha, i leɛnaya-nkent, rnumt ciṭuḥ yid-i, ur yi-ttaǧǧamt ara weḥd-i dagi. Ugadeɣ ur ttafeɣ ara transport am yiḍelli. Teẓriḍ iḍelli, ur kcimeɣ ara mi tɛedda lmeɣreb. Acimi ur ɛad yettruḥ ara Kamal ass-agi? Weḥd-m ad truḥeḍ? Ad rnuɣ ad rǧuɣ ciṭuḥ. Ma ur d-yusi ara, ad ruḥeɣ weḥd-i. Terra-yi tmara. Atan, atan, mačči d netta? Ad yiɣzif leɛmer-is, teẓriḍ? Xir fell-akent. Xir. A Nura, nekk ad kem-ǧǧeɣ. Ar azekka, ncallah. Lḥu kemmini, ɣef ad ifat fell-aɣ lḥal. Oh, nekk mazal-iyi, ruḥ ad truḥeḍ. A Nura, yak ad qqimeɣ yid-wen, ur ken-sdiranjiɣ ara. Qqim ɣef yiman-im. Lḥu-d ma tebɣiḍ ad tesweḍ yid-neɣ leḥwayeǧ. Ruḥ, ruḥ ad truḥeḍ, nekk mazal-iyi. Ḥun s axxam ad tkecmeḍ, acu ara ternuḍ nnig waya? Twalam, twalam amek i txeddem? Lḥu zwir zdat i m-nniɣ. A Nura, ar azekka ncallah. Lḥu. Iɣ teqqimeḍ almi d tura tɛeṭṭleḍ? Aṭas-agi segmi tettraǧuḍ? Armi tqellqent teḥdayin. Maɛlic. Lḥu-yaɣ-i. A Kamal, ur ttɛeṭṭil ara, neɣ? Teẓriḍ baba atan yehlek, yerna lukan ad ɛeṭṭleɣ tameddit ur keččmeɣ ara zik, yemma ad yi-texdem tameɣra. Sew kan yiwen ufenǧal lqahwa, syin akin ruḥ ma tebɣiḍ. Yerbeḥ, ma afenǧal lqahwa qebleɣ. Iyya. I tura kemm ur tfehhmeḍ ara iman-im? Akka ad qqimeɣ. I tin tura d tameṭṭut i telliḍ? Ẓer ad am-d-iniɣ, i lukan ad teqqimeḍ aseggas kamel ad d-tessefhameḍ deg-i, leɛmer ad fehmeɣ acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Meɛlum ur yi-d-tfehhmeḍ ara, aqerru-m deg yigenni i d-tettawiḍ. Muqel ziɣ, d aqerru kan i d-twalaḍ kemm, aqerru ur twalaḍ ara, ha? D nekk kan imi isehlen, nekk imi ur tzemreḍ. Atan tura, i lukan i yi-n-teǧǧiḍ ad qqimeɣ yid-sen, tilaq ad waliɣ d acu as-d-yini Kamal i Nura, ha? Kemmini tewwiḍ-iyi-d din din, teqqim-iyi da. Acu mi ruḥen ayen hedren gar-asen? D ayen i kem-yeɛnan? Waqila kemmini ur twalaḍ ara udem n Kamal, ah? Yella d acu i yebɣa ad as-d-yini i Nura, mačči akken i yella zik. Ayu, tuɣeṣ akk ddunit. D acu mi iruḥen? Inna Ṛebbi, acu k-xedmeɣ i d-isemlalen akk d yiwet am tagi? Ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ ciṭuḥ aqemmuc-im? Acu ur tettaṭṭafeḍ ara kemmini? Tewwi-yi-d, tḥar. Nniɣ-awen tella l'appartement-inu, ad d-tasem ad twalim. Nniɣ ila sur le site internet. Akka. Mreḥba yes-wen. Ulac aɣilif, ṣaḥit. Ṣaḥit, ṣaḥit. Akka, neǧǧa-yawen lehna. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Meɛna a Si Lbacir, akka bezzaf fell-ak. Aṭas uxeddim. Rnu kemmel xalti Taseɛdit deg uxxam, mačči d yiwet. Ad yili Rebbi yid-k. D acu tebɣiḍ ad nexdem a Ɛebdelqader? Yefka-tt-id Rebbi. D ṣṣeḥ. Yefka-tt-id Rebbi, akka i d-yewwi lḥal, meɛna akken qqaren a Si Lbacir daɣen, leḥdid ikeffu. Ilaq ad tefkeḍ ciṭṭaḥ leɛfu i yiman-ik. Ilaq-ak amɛiwen. Wala a Si Lbacir, tura nekkini xas sɛiɣ lecɣalat, meɛna ma twalaḍ yella wanda zemreɣ ad k-ɛawneɣ, ur ttsetḥi ara seg-i. Ini-yi-d, aql-aɣ d yiwet n twacult. Ad k-ibarek Rebbi. Tasaɛet-a, lḥemdulillah. Madam tella ṣṣeḥḥa, ad t-neḥmed u ad t-neckeṛ. Ad ibarek Rebbi di ṣṣeḥḥa-nnek. Acu kan a Si Lbacir, aniɣer ad tedduḍ? Ar temɣer, ilaq ad testeɛfuḍ. Ur tettu ara a Si Lbacir, a mazal neḥwaǧ-ik. D Rebbi ara ɣ-iḥadren. Ma yella kra d-yusan sɣur-s, mreḥba. Iḥeqqa, ttuɣ. Yella yiwen umeddakel-iw yesɛa amursu n wakal, yebɣa ad yebnu lvila. Yettqellib akkaki ɣef upromoteur iǧehden. Nniɣ-as ur tettafeḍ ara apromoteur am uḍeggal-iw Si Lbacir. Nniɣ-as acu kan ilaq ad s-iniɣ, wa k-d-rreɣ s lexbar. Ha? Acu tenniḍ a Si Lbacir? Ad t-id-awiɣ ɣer daki, yerna yeǧhed, yesɛa iṣurdiyen. Yesɛa iṣurdiyen. Yeɛni a Belqader ur tettwaliḍ ara lxedma i sɛiɣ? Ur teẓriḍ i ixuṣṣen? Eǧǧ-aɣ ad nfak ayen yellan da, mbeɛd akken ad nwali. Wellah ar d annect-agi i s-nniɣ, justement. Nniɣ-as, Si Lbacir ur yestufa ara bac ad yebnu lvila-agi-inek. Nniɣ-as ixeddem les projets imeqqranen. Ad tsemḥeḍ kan ad fakeɣ dossier, s-tefka uqcic qbel ad yeffeɣ. Akka? Yah, cḥal ssaɛa-nni? D 12. Ttuɣ iman-ik. Ula d nekk sɛiɣ ccɣel. Ilaq ad ruḥeɣ. Acu kan a Si Lbacir, ad k-weṣṣiɣ. Di leɛnaya-k ur tettu ara. Ma yella wanda i teḥwaǧeḍ, neɣ ur ttsetḥi ara seg-i. Ad yi-tafeḍ ɣef yidis-ik. Ḥader kan ɣef yiman-ik. Tesliḍ? Uma Si Lbacir, ur iḥwaǧ uma d yiwen. Tesliḍ? Ad nɛeddi? Semmeḥ-iyi, ttuɣ iman-iw. Malaka? Eh oui. Anda-t daɣen waki? Atan bda kan i yella, acu n ccɣel yesɛa neɣ d acu? Ihi ay aḍeggal nekk ad ruḥeɣ, ǧǧiɣ-ak lehna, ur tettu ara. Ttsellim aṭas, aṭas ɣef temɣart, ḥemmleɣ-tt, ttɛuzzuɣ-tt. Yak nniɣ-ak, ɛeddi-d s axxam ad teẓreḍ. Ur stufaɣ ara, ad twaliḍ, aṭas n lecɣalat i sɛiɣ. Acu kan ad d-afeɣ cwiya n lweqt, ad ɛeddiɣ ɣur-s. Ad d-ifk Rebbi lehna. Ǧǧiɣ-ak lehna. Henni-k. Remḍan! Anɛam a Si Lbacir. Anda telliḍ a Remḍan? Lliɣ deg lmagazi. I Lwennas yeffeɣ? I Lwennas ddeqs-agi segmi iruḥ. Ɣur-s ssaɛa-agi segmi yeffeɣ. Yerna nniɣ-as qbel ad teffɣeḍ, ɛeddi-d ar ɣur-i si lbiru, i wakken ad yawi ddusi azekka ad t-yessers. Iseqsa-yi-d fell-ak ma mazal-ik di lbiru, dɣa yeṭṭef abrid-is. Yerna ula d tamacint-nni i f s-thedreḍ akken fell-as, attan kan akken, akka i tella i teqqim. Yerna acḥal d abrid i s-hedreɣ fell-as. Amek ara s-xedmeɣ i uqcic-agi? Lxedma-s ur tt-ixeddem ara, tawafɣa yettufuɣ qbel lweqt. Teẓriḍ, azekka ma yusa-d zik, ini-as ad tt-yexdem. Ma ulac, siwel i Rabaḥ, ad yas ad tt-ixdem netta. Yerbeḥ a Si Lbacir, a s-iniɣ, ih. Ḥader ad tettuḍ. Kkes aɣilif. Akken. Akka iɛin Rebbi. A Lewnis! Ayen. Azul fell-ak a Lewnis. Ẓriɣ, yefka-k-id Rebbi swaswa. Dɣa fell-ak i la ttnadiɣ. D lxir kan imi tettqellibeḍ fell-i. D lxir. Ḥwaǧeɣ-k f yiwen lamer. A Yusef, ma yella wacu la tettqellibeḍ, mačči ɣur-i ara t-id-tafeḍ. Ruḥ nadi anda nniḍen. Rju, ur ttɣawal ara deg lhedra. Ǧǧiɣ ad k-id-nessefhem a sidi. Mačči d ayen akk i tettxemmimeḍ akk. D acu ihi? Bɣiɣ ad k-id-qesdeɣ ɣef yiwen umeddakel. Atan bla axeddim. Xemmemeɣ ar ɣur-k. Nniɣ-as kečč tesɛiḍ tamusni. Tessneḍ lɛibad, tessneḍ imɛelmen. Ẓer ma yella s-d-tafeḍ akka kra uxeddim. Am wakken i s-d-tufiḍ tikkelt iɛeddan i Meṣṭafa. Anwa i k-d-yennan nekk i s-d-yufan ixeddim? A Lewnis, ssneɣ-k. Ẓeḍ a Yusef, ad tt-nefru kan dagi. Amek tewwiḍ-iyi-d ameddakel-ik, nekk ur t-ssineɣ ara, u tis snat, nekk d acu lfayda i sɛiɣ deg wannect-agi? Annect-a d ccɣel-iw. Aha kan, fehmeɣ-k ula d nekk. Ihi, efk-iyi cwiṭ n lweqt ad xemmemeɣ, ad k-d-rreɣ s lexbar. Akka? Am akken i s-qqaren di lemtel, alɣem ur yettwali ara taɛrurt-is. D nekk kan i d-twalaḍ. Ziɣ ula d kečč txeddmeḍ-ten ddaw n ṭṭabla. Ass-agi atan tsusmeḍ akk. Ur d-iban ara akk lḥess-ik. Mačči d leɛwayed-ik tigi. Lxir kan, acu yellan? Ulac. Ah. Acu-t win yellan ar ɣur-k? Les analyses n yemma. D lxir kan, acu tt-yuɣen? Acemma. Mi ulac acu tt-yuɣen, ayɣer i ten-id-texdem ihi? Beddel-aɣ-d awal, leɛnaya. Iḥeqqa, mmektaɣ-d. Ini-d acu i k-d-yenna Yusef. Kemmini mazal-ikem d nniya. Yusef, anef-as kan, anef-as. Ssmana nekk ttnadiɣ fell-as, ulac-it. Ula d tilifun-is ur d-yettarra ara. Mkul mi ara s-ssawleɣ yexsi. Izmer lḥal yella wacu t-yuɣen. Ɣef annect-nni ur d-iban ara. Mazal ur tessineḍ ara Yusef kemmini. Win yettḥewwis kan ɣef leṣlaḥ-is. Ur d-yufi ara nnfeɛ ɣur-m, kem-yenker deg wudem qbel. Ad d-yawi isem n lweqt. Ata, ar ass-agi mi ur d-iban ara. Dagi ara tfaq. Nekkini ad ruḥeɣ, iruḥ fell-i lḥal. Neɣ ẓer baba yehlek, ilaq ad kecmeɣ zik s axxam. Neɣ ma ulac yemma ay tneɣ s leɛyaḍ. Ula d nekk ad ruḥeɣ, aql-i tqellqeɣ dagi. Iyani. Waqila kečč ur tfehmeḍ ara. Yak qqareɣ aql-i di ccɣel-iw. Mačči d lawan n lhedra tura. Tfehmeḍ? Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ. Ulac uɣilif, ulac uɣilif a Yusef. Ulac uɣilif a gma Yusef. Mi mecɣuleḍ, maɛlic. Anef ar mbeɛd, ɛiwed-iyi-d neɣ ad k-id-ɛiwdeɣ nekkini. Ah, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ, mbeɛd nemsawal. Aya, aya, ṣaḥ, ṣaḥ. Mecɣuleḍ, ala kečč i imecɣulen. Nekkni nesɛa ala ccɣel nekkni. Azul a Yusef. Azul a Dda Ɛmer. Kiwara. Iya. Ad tesweḍ lḥaǧa? Ala, ṣaḥa. Usiɣ-d ɣef ccɣel-nni kan. Labas, tgerrzeḍ? Igerrez. Tleḥḥu am ssaɛa. Igerrez, igerrez. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Lha. Ini-yi-d ɣef lqaḍer-nni, acu n lexbar-is? Tufiḍ-id akken kan i yezmer di tilifun. Leḥsab akken tessneḍ, yesɛa laman? Nezmer ad nettkel fell-as? Ur ttruẓ ara aqerruy-ik a Dda Ɛmer. Atan ger ifassen-iw. Neɣ tenwiḍ ad d-yerr nnefs ɣer zdat-i? Ɣas thenna. Ssneɣ-t akken ilaq. Yelha. Akka meqqar ur nettagad ara. Ulac d acu ara d-agadeɣ a Dda Ɛmer. Ur ttagadeɣ yiwen. Ḥṣiɣ, ḥṣiɣ. Muqel ihi. Sselɛa-nni ilaq ad tenz di ssmana, mačči kter. Ayen? Ɛni d tagi d tikkelt tamezwarut? Ad k-qqareɣ ur ttruẓ ara aqerruy-ik a Dda Ɛmer. Ihi dayen. Nemsefham. Ḥader tiɣmert-nni n ṭṭraḥ ad k-id-ḥaz. S leɛqel kan, ruḥ. Ruḥ. Awi-d tisacinin. Atan, err-itt akkin. Ruḥ, kcem, qqim, qqim. Qqim, teqqimeḍ. Sqeɛd iman-ik, sqeɛd, qqim. S leɛqel kan, ttḥadar, ttḥadar. Aql-iyi-d kan tayi. Rju, rju. Ali-d ciṭ, ali-d. Akken, senned tura. Akka. S leɛqel kan. Ma nniɣ-am, sɛiyat-iyi ssker-agi n wass-agi, sɛiyat-iyi. Ur meẓẓiyeḍ ara ay amɣar, d tamɣar, ad d-ifk Rebbi ccfa. Zik-nni d ṭṭebbat i d-yettazzalen s imuḍan s axxam. Tura d imuḍan i yettazzalen ar ṭṭebbat. Kulci ibeddel ay amɣar. Kulci ibeddel. Lweqt-nni d lweqt, tura d lweqt. Nura-nni ad iniɣ, werɛad d-tewwiḍ seg uxeddim. Di leɛnaya n baba-k, ma ur yi-d-tenniḍ acu n lxedma i d-mazal lawan-agi armi d lmeɣreb. Akka i txeddem kul ass. Teẓriḍ? Mi d-tekcem, ad s-sqeɛdeɣ takrabaṭ, ad s-mleɣ amek i tga lxedma n yiḍ. Ad tferreǧ akka. Di leɛnaya-m ur ɣas-kemmil ara lehlak. Ur sḥerṣ ara. Aɣbel d leɛtab uxeddim, kemm ad as-ternuḍ deg uxxam. Ldi-yas tiṭ tura keččini, eg-as abrid. Amek akka? Waqila tilifun-inu. Ziɣ tilifun-inu ǧǧiɣ-t-id deg uxxam, nekkini ad ttnadiɣ fell-as. Atan ukessar, ruḥ ad waliɣ. Ahat meqqer ugellid i d-isawlen. Ṭṭes, steɛfu, ad k-d-ifk Rebbi ccfa. Bye bye, qqim. Ruḥ, ruḥ. Allô? Anda akka telliḍ? Ar ɣur-k i d-teddu. Ahat ccɣel a Kamal. D annect i yi-ǧǧan ur k-d-rriɣ ara s lexbar. Yerna muqel, muqel. Imi d ass-a i mugreɣ win i fi k-d-hedreɣ akkenni. Ih, atan weṣṣaɣ-t fell-ak. Ini-ak ssmana i k-d-rreɣ s lexbar. Amek? Ad ttuɣ ccɣel-agi? Acu d lehdur i theddreḍ akka tura? Acu k-yuɣen daɣen? Ah, deg leɛnaya-k ṭixer-aɣ i lɛeqliya, ay wallah, wallah. Allô? Allô? Yah. Acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ, taswiɛt-agi ad d-nini lḥemdullah, ula d nekk labas. Yah, ur sliɣ ara. Lḥemdullah imi yemneɛ. Ihi? Ṣaḥa, ṣaḥa. Ala, ur ḥḍireɣ ara i tinna. Ur sliɣ ara yakk. Ṣafi, ṣafi. Dayen, dayen, ula nekkini akk ad nẓer acḥal i rǧiɣ aseggas-agi timecreḍt. Nniɣ a weltma, tesqeḍt-iyi. Ula nekkini bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer tmecreḍt. Meɛna tenẓiḍ liḥala n dadda Muḥend meskin yehlek, ulamek. Nniɣ yelli meskint d taxeddamt si ṣṣbeḥ armi d tameddit. Ṣaḥit. I leɛnaya-m ur tettsellimeḍ fell-as ula d kemmini, ula nekkini cedhaɣ-tt. Ṣaḥit. Ihi semmeḥ-iyi kan a weltma, ǧǧiɣ-am lehna xaṭer sɛiɣ ciṭṭaḥ n ccɣel. Beslama. Awi tayeḍ. Ṣaḥit. Waqila d gma-m i k-ikecmen. D baba. Lɛeslama baba. Ziɣ dagi tessemlalemt tiqerray. Ad tesweḍ lqahwa? Wellah ar xas ma tella. Winna ɛni werɛad d-ikcim? Mazal. Ur yettɛeṭṭil ara d-yaweḍ. Mazal lḥal fell-as. Mazal yerwi acali di berra. Nekk aql-i ruḥeɣ ad d-beddleɣ. Mi d-uɣaleɣ ad d-afeɣ tesmareḍ-iyi-d afenǧal n lqahwa. Dayen ur iɛeggi ara tura wagi. Kker akka ad tt-idda fell-as. Ad tǧeɛleḍ mačči d mmi-s. Susem, ttaṭṭaf imi, ur ggar iɣiɣden. Dayen, aql-i ssusmeɣ, ulac acu d-nniɣ. Ad nemlil azekka, lweqt-agi. Ncallah. Meɛna ur tettɛeṭṭileḍ ara fell-i, neɣ? Mačči am ass-agi. Wellah ma ḥṣiɣ. Ar azekka, ihi. Ruḥ di sslama n Rebbi. Nura!